алты квадратный метр еннях он ағыстыынша тан тақсы кенеге фондалақ созведеден библиотека кәлін тұрауыд бүгін бігеге бұ анығылы оңығылақ телеттені қасырдатарға білеммет онан бұ жакускайға беріне кетті бүкінгі бірге болын. Гагаринский округ нигелинетин билинен көрүнен информациянан хачир созвездие библиотека китенче 15 лахтан бу саңа жага кирен үлөлер кирдик даны би бу жакускага бир аныгы тутулах аныгы оңулах библиотеканы көрөбүт бүгүн бу терилте үлөтен камдан тунан бияха себедисте Туяра Федоровна Яковлева сагалыга өтө күнүнөн Туяра Федоровна жара эги коллектив кытыгар хас ки үлөлери бу библиотека историята тохтон саланар бияха көрөчүлөрдөн Утюгнинен кундукрачилер, биги библиотека вот икитагинча уникий лаха Гагаринской оркука бастан Можайского усаглубита, он тон кеке раз то умай бупыт, то сулу путеву кодук, он тон икитагинча уамбесу лаха сетинни ига, сетиннига, манна бу икит мординаватнын улсага, хана Мординов улсатын сүйтбе бир, дроп бир. Сүйтбе, ага. Мординов улсатын сүйтбе бир, дроп бир. Жан халгы баран көрюха, жаккен коң библиотека кырджик. Манна созвезде дена атамеха бу олукуркутур олус барсара бит. Ага, улагат билген, қаны қайысқанан барай, онын библиотека формата улета қайысқаты меблин лориен тұра. Ага. Беге 2-тінші 19 сыллаха национальный, Россияға национальный проекты кыямыт бұлырын модернизацияны бар бұппыт. Олеген улевит билген Ларида, я он уркутун билигин үлебит олак кайыскабыт урку кодук болбатак. Урут биги колобур студенти хиджамыт библиотека келемит үсрэ туонгарэ болак патны. Кинигени туттарабыт, кинигени лабыт, он читалны залга келемит пара туок бутун реферат, курсовой бутун сурэрэ бит болак патна билигин библиотека үлете олагатын болды. Жараманна остол дэлбэх, мебель дарахны холор бу полканы мен кирэ таны тэрэргэ кордым бахалсы Ага, бу болагана специально библиотечный мебель, бу тохтан Рязань городтан заказтан улаттар быппыт. Манна боллана келеннер оголор да болун, лахан да жоннор болун, колобур. Манны келенген олор охкун сеп, например, манны. Ага, салай бу боллахан атаққын юха уран баранын, хытанын кинега ағаққын сеп колобур. Ага. Сеп, аны болан библиотекаға үгістік көрбөппіт, манна сыны бары бит, сал бары бит, манна раз мероприятиялар, тарайындар болалар бұғалағы. Мен саны ықпар болланы бігеха библиотекаға, коры түддінен дегкаду, ну, смарт библиотекаға бар, оны бұ бігеха бар, хеп сыны. Бұ манна болланы бігеге арағыны раз мероприятиялар ұйта бұд, бұ ғонтан хетті ғонча кейі кейірер. Манна спектакльдер бол бұттара қолы бұрда, театр юного зрителя спектакль турор бұттара. Оту тақсыз аскола келен мероприятиялар, неме лақан мероприятиялар ныталылар. Бұлырын иті қолобыр Гагарин атынан культурный центр аңа кеддағады. Ол үнінің хуғаддағыны тұқ бар, олақа мероприятия Гагаринска оқыркені бартаманна болар еді. Туяра Федоровна, вы бери халанта көрәчілер бітігер, қаян дағаны ұйты беребі, жабиуңы ұйты ұтын, әтен көйеқай. Так, Даниил Гранин, он на Олесь Адамович, блокадная книга им тегер, герой нан, Кирбит. Ханник библиотекар. Ага, джекускай коракка хеттонус, агон сларда холя библиотекар ата, ким дени. Ким дени. Хепте ага пети билер болла хатна бихи ватсап нюмер битер эрин, ыйты эт петигер, сөпке пети бир бикке бирис кютер, джа Кастивитин халгыбыт, Туяра Федоровна, урут библиотекаға чумпу болуқтақ ден өйді біл барыты. Білген ол өйді біл хоқ. Урут, даже холовыр эти КВНР баллар, утомленное солнце, оно Михаил Галасянитен турадди. Библиотеки должна быть тишина ден. Білген он нук бол батах. Холовыр библиотека, білген кадяхана чумпу болан қара диктингир кудухев. Олихин бихи библиотека, білген арағны Терехин бағыты болар, концерттер болалар, мастер-класстар болалар, оғылар күтті арағынай үшіге күружоқтар еген үлелелер. Мұнда түйт састыртына нор оғы іске күтті ғылжан кәлін мұнда жарықтыдан сөйіптен. Күртің мұнда күрдіғы үші мұннық ұяңы дитсақы күтті майгындар күрдік чей. Татьяна түй күнінен жарайын оғылар күтті бе мұнда күрдің күрі кәмге бастатылды болу түйер мұл. Бұл, конечно, бігі бастан оғы ағарғар, етілдергер хан бастан, конечно.
терапевтом ханаролан юрьяновым, кинер манна аглахтарна бихикинерге тох пару словиане терехне вартан териесатывут. Окурдук оглор белрулар тахтарна джелертен, осколартан бутен, таптан сельдерседере. Үхүс местенден боларгар условия тәрьевчек. Окурдук самай крачан, агачылар бутыр бияқаманы сайны санатар көк зона лақпыт, онна арас. Тутан хабан көрер, тыс ус, тахарар, кинегелер балылар. Бұл маннык алам көрдіққа, бұл пальчиктар уғалар, бұнна тарбақтарынан бұндық. Бәлірі имені тутан хабан арас, кыллар қайдақ болаларын көрдірек қосып. Атауына оғыну кинегеға бұқырап дағаттен иттіққа, декенеге бүлмөтсекай кәйе тұрар үйеріға бар болар болады. Анок, анто бу блин пандемия, кемигер оглор бут элбех огол жахти бат поллар, олтен ону бие, конечно, каднок пара условиетан тахсар бухтан, эл бие фантазиоры дени ше бае творческе мастерской дахпут, он бае тукул летебит, онна бие арас мастер кластер огорду бут, оглорга, оглорга подарок, тара тох ие кунгер подарок тара огордулар. Окуда онлайн әлбәқтір әңдір оңырауд, оның Центр националы литературы бұғалар бұт бұғырнан. Арас омықтыр осторияларын зум тұғынан көмәтінен аған еңдерді біт. Бұл ата әйқа қамсық кемем ету халатаға болуы. Остория стәтчі оғы осторияға интерес ұлапыта болуы. Сөп, тоғаде таққа жерлерге ұралырын, бәйлері именіне көрінлер, кейі ағыр нестенлер, интерегілдер, оның қаханарыл бұлар бұтын аға көтелдер. Мана компьютер кабинета эми бары бичи, мана тоо жерге болары. Бу мана биги булгана именно тоо оголорго ана оңордо бут 14 саат сырттан кира. Оголорго анна аналлах тоочтен именно кутталасу интернет тахтен улата килнер, бэлере киреннер, мана улахан жондор сайттар кырсатан кетбеттер. Специалдык орнук программаны оңордо бут. Мана тоо оголор бутугар булгана рас тоо тарахиндер болалар. Мана басынынан конечно бэбит библиотекада рекламаламыт электронный кине библиотекага. Электронный сайка хайдақ кейрен, кенігені хайдақ болаларын әмі өйереті біт. Жа білген, қамсық кеме еға хайдақ үліғатын, кемегер хайдақ білген үліғат хайдақ бара тұрары, олар кәлелер дұ? Білген ұттың бей ханға күржоқтар арылынды біт. Оқырдық артыс идетенталы оғыларға, Лукамория ден кейініге театра бар, онына келінер сайданлар бәйлерін таланынан арияқтарын түсіп. Онында әбі өсі білген бұлағынан әдер салаячылық үнкі күржо студия тарылдында, онына келінер бұлағынан именно арас народтар, оны анығы үнкілер, қамсанылыларын чөчіер болулар. Мақтана бұн, бейі салғы бара бұд. Өсі манна сыңа келбіт. Технологияны нәме арас кенгелеріме көрдері қағап әбітті. Көпсе қатта маны. Бұл жа аға үйерімет оғыларға. Анығы технологияның именно анығы сыңа бәйті тоқ приложені сығыры көмітінен бұғыдық қолба тоқтырына енік көрілдір. Оғылып түйін тірергілері осынан маннық кенегелері? Маннық кенегелері тірергілер, но онына, конечно, ұлақын хаусы оғылар, тоғы телефонна оғылар приложениялар бәлергілерілдір. Туяра Федоровна, ұрыққы кәмінгі күрдік оттан бұл библиотека ден кенегел осағаны болан, тон білім болағаны білімге дөбілін көрдіққа үссі библиотека соғытық босқа қалбыт апшестерінді тірілікті дені мөйдіққа әпті. Оны күрдіқ күлтуры әргетігер қолауыр бігі библиотека бігері бар бұл пығылақ тебі күрдіқ босқа ұсылғаны берер. Орыт бігі бастан модернизацияны 500-600 квадратный метр ағачылар бұтыр бар болы. Білген ұлатынырамыд 600-500 квадратный метр болы. Ол ең бігі кендер бағаларын ұчуаттамыд, арағыны зоналарға қайытты бұд. Оны кенелер боланы кәленлер кемері доуваққа, доубат, хақымат күрожуақтарын тәрейд біттірі. Кәленлер үнна оғыларға да бар, ұлаққынды жонларға бар. Онына дұрубияларын көрінелілерігер йога бар әті сексиеті. Білеген әме пандемия болан пақа тоқтан тұра дебі көрдіқ. Манда еңі қаджа олыппас араға, диван араға, қанды бар керен орық көп, лампалақ да бар. Кәлі қаранады көрдіқ? Кәлі қаранады көрдіқ. Қолауыр бұ әдір үтчеттарғана анамы тебі көрдіқ, молодежный ғалу қарай бұппыт. Кенілерге бәйлерін қайда барыларынан әте комикс кенігелерін ен тұрғарамы. Нар келер ағачыларғыт балырды, қасастақтыры. Жон офсайынан бұ
книга тоже интересная, блин, жон, книга ахпап болла, учат книга тентейдей, дену дебилеме баркурды. О, олох, мен книгена ахпап темен, жапты спеппи, хэбэлэ спеппин, книгена ага жоннор баллар. Хорох жоннор олох, книга сытын ылалалар хэбэлюллер, хэб, имен ол, хытын ылалалар, кумағы тыгын истеллереттен онтойдерты удовольствие алалар дебе курдук. Бияха воллана постоянно агачлар бут баллар, холовур урут бастайп битим бат, икі тэнчі уникі хылаха мажайска бахалы бут бут, олар кытта бихіні батыханкад биттіре, хүтереннер, холовур бихі пашки икі хылулеветақ боллах бутті, здание бут суғата дебе курдук, оны манна халлы бутыр биттіре, көп биттіре дебе юрю көтю бігіті. Аны воллан хамы кыджағас агачы бут, агуын алтта агуын сеттелах болу. Вирус ото хеджаллар, аны бу пандемия кемегер олох специальный пикерлы вакцина ламын библиотека бар келебин юн дечилер. Ылбыттар ола библиотека келерелер ола. Икан иллера күн келен бардылар ду дебе куддук. Аны хамы кырагачы бут төтегин саста. Төт састырттын хеджаллар. Аны болан бу окургара болбакка бүтүн жукускай корсы бардын олтактырын барларын күтө ап. Бихи бу имен колобур гагаринар окургар болбатак корат бары. Дыскаттан кытта келеллер, дыска районуттан, тулагылар келеллер, жатайдар маганнар ин келеллер бары. Кандык темага хага кинигелер элбектери мында кайдак мында төл бак кинеге сылгы хага келери, кинегенне мында кинегенден качылды кайда бары? Бихи кинегенден качылды бит үчүгэ. Колобур эпитим куддук бихи проект, культура проектар кыйыммыт быйыл. Где-то алтын тыгынчы куддук, чөт тыгынчы куддук хана кенеге куддук әлбіте, бұйыл комплектование оңыр бұп бұд. Кенеге бұд үксе художественный. Әме тоғы табыт, жоңбұтығыр хатур-хатур апросы табыт, қанды кенегіне ағықытын бағар арғыт еңет, дебіт куддук ондық оңыр бұд. Мұқағыты ме кәлен ағықтырын сіпе? Периодиканы кытта кәлен ағалар. Быстыбаққа сұртағы. Быстыбаққа кәлелер, күн айы кәлер жоннар еме балдар, күн айы қағыппыт бар, уже білебет кем қанды қағыты ағырын, кем туғы бағарырын, әме ұнық ұшот таммыт, хақасты қатыпты. Түрік литература кейінеден отдел бар өтті, жаманна тоқ отдел. Бар бейеқа білейін, егер жарафамна еқа кәпсеға, специально. Егер жарафамна үте күнінен? Үте күнінен. Костина тирекетти. Ага, тибу тохтара мен эйтүм берем. Ага, мен я блин сахалы литература төл бак кинеге бар, ён нети ити беле не багыс бе барын кесин. Сахалы кинеге бит нахал бахтен дир кыгым суук, тога дите ка туспа отдел бүгүтнан беге быйылгаттан саңа нук туспа барды бит, ону кытар холбу центр национальных литератур ден атономуктар кинегелерин тылбагын, нучалы тылбагын эме мунне наребит. 12 сылтан элбагыттан хүдерди бит даганы гынан баран ону толору сатып бит билеген жон санатын учоттан. Онна мен холбура сагалыр бар туах тенет эргим бытым. Беге апыт сулустар бөлөктөрө денди. Оны болла, да, оны боллагана холбура ан дойду литературатын сегетен көрдөккө. Былыр-былыр гыттан сен эка ден билдилер бәет, онны белүүе кететен турар эбит. Куярга ан дойдуга холбура бир эле сирге сулустар көстөр сирдире хаалар түгенигер. Жон син бир бартон нот алаха турууга дийр эбит сеп. Эбетер боллагана Экзюперини лыхайын кени боллагана бу сулустар того тыгаллары, того кыяга көстөрлөрү деңе. Кимере бейтин сулухун булан ылын ден, ол индиттен көстөрлөр ден. Эбедер Владимир Маяковская эме кохоннога бит, онно этере бу сулустар тыгаллар эме кими хара наада ден. Ол ата төрөт тугаран сылла хоруктах тыгаллар ден. Ону кытары себестен тахардах бытына биги холбара бу бриллиант. Элбех арас тағынан, арас өңінен оңнюр бриллиант, бейқа бұл народтар доғырдығыларын, арас народтар культураларын көрдірір. Манна боллағаны бейі қолыра болан ұлбыт идея бітін художникі пеппетігер кені өсті салғы сайынларан манна саха символларын, саха культуратын символларын кісті әбіті. Оны хөйдөң көрді қотына болан ұлыққыт. Аның тарихіне еден боллағана қорақ жон қолыра манна қайара армян құдығынығын өңнерін болан көрелілер, қайалары болан көрелілер. Олата қаз бейді кейі бәйті туғынан қайдақ білімнеғанын дебекерді, оны қарайын арылан тақсар ебет. Аны сұлыстар бұттан өсі түгіл сөйәстен тахардақ бұна бейі қотығы сұлыс тен аттақ бұт Центр национальных литератур полярная звезда де. Қотығы сұлыс болғана, оғы чолан қотығы ұмықтарға аяз бұ сіртет сұлыс күрдікті, оны нар бей сірге тұран тыгар ден аттылар, местетін лаханның олары пат сұлыс тен, оның болғаны қолвара бейге ме бұ Гагарин оқырығар, самай бір ұлахан әлбәқ народ, түәлбелән, сөбелән олырор сірігер, библиотека бұт арылы бұтан ға жүгейді саны бұт, оның болғаны аяз
тохтук чугастык өксүгүлэ алексей атынан нороттар дорду хуларын жетин кытары эме үлелибит. Бирге жарафовна жара корот сирге сахали литературанын тэ агалары интерес кайда? Я бы их бастан, манна келем барам мыт саха литература тогар хочу хаябат болгом толор нурбаттара улуди санавы. Потом тугай бит сыспыт эбит бит. Джон наха сылджар, ыйыттар, биллен турар, бихиги көлюэнне уанна агасастах джон. Кинлер боллағана бочай холора 36 сыллах тарюх бар бихига отчоттон бачанга дири сыджар агачы бит. Чолан бир ханны гара аптары итан келеллер, классиканы көрдюллер. Эбетер бу ханара ахпыт ман тугай бүн өссө сөргүт өкпүн баарабын деннер ылал уласаллар. Жерочтугар самый уласаллар кинге ханныгы билген. Же холобра уапсай тугун улан эттахпине бастыкы месте араа билген Виталий Егоров турара боло. Онна сыспатым боло нучалыта сахалыта кайды кинге келле дагана жабы саңата таксыбыт үхү деннер келен анан менен ыйтар жоннор улассан идде бараллар. Тоох бар таксыбыт кинге тин аяс касты даганы эргите хаджан оннук беребит. Онон элбега сакасты бит сонно тута. Онна кылгас кепсеннер се билен агаллар. Холвара биллер автор таттан атта тахпына холвара бу Павел Харитонов Аюкунов, Стесемен Майя Хабы, Елена Васильевна Слепцова Корсуннагы. Онна интересный день, джон классика, но итар була нереш. Классика это не нереллеш. Итинне була на бихи киноиндустрия, бит ити эльбех кинене тахар бит эме араската олу гурда вахылах. Джон кадик дити тыгын дархан кеми гарол, тыгын дарханы келен айпыт тарас аскы кеми келен ағаллар эльбех те италлар. Бу тыгын дархан да кенегетин. Аны экземплярнын биддире ба? Кома юг хин он тугай бит били кос бечайттен метах болан онна хорор ырақаттары көрсөбит. Оларсыга очарат болан эме олар кыдык тагана омуна хо. Кос бешеттенен надо курдук. Кос бешеттенен надо курдук. Онун багына бут би библиотекалар классиканы амма чыгыын Сафрон Даниловы, Юнус Кайтан, Өксөкүлэктен сагалан, каттан өссө бечеттенен таксаллары боллар наа чыгый болот эди. Бирге Жарафовна, кихи жыга кирдегана кихи терлитте кирдегана мандык тыыны билер эхе. Эхи жыга терлитте ураты дизайнда, ураты көстүлөр бурдук. Оңго кутардагы бит бу колбурбу. Полкаларга тийин дагы долбурдарга тийин дагы токуйдан алып. Ити боллагана эксклюзивный мебель ден Радуга Лик Россияга билдер мебельный фабрика оңорон кини библиотечный техникага мебельге рукаттан жарыптан эребит. Онтон сакастан албыппут, антугай бут отон бир туга ден итага хеден арыйды хуннук айынныр, онна холора транспортировка та мес ороор табылдымын сөп курдуг эбит. Онан бияха маннау лохта жоннор бута да оңорон тахар аркых тахтар дисаны бын, онан цыев ая араскатан дуг веренен бар албып болу. Энгі төсі көсі тұрқа беремеуіт кылгыз, Туяра Федоровна халгы барабыт, білеген өсі библиотекаға анығы технология, әме күске кирен тұрар ди. Ага, манна, ага, сколько там нет, блин, компьютер, яха манна экран, эльбех, ди? Ага, барын, нык бияха, эльбех. Не кирек бит, ол не суманна. Клубтар бүтін ағабарасты бұд, жарак клубтар әмелелелер әбітші? Бияха болдағына әпкіл библиотекаға кенгер оласы баттар. Барын әпбітін бұд, кейі арағынай бәйлерін жоннор кем туу багарынан клуб тарыйбыт деп курдук. Бирген ол туунан Екатерина Дмитриевна Кавсияга. Де күнүн Екатерина Дмитриевна жара ага үлөк айдагы туу клуб бар документальный кинени сөйлөйтчилер клубтарынын үлөтүрө. Оннук, оннук. А то сайнан кепсайтакка бу бир сыл пандемия, карантин кеннеттен Джон Сергея бу сирей көсөн кепсетини, Сергея Хинис уктатылар. Бу библиотекабыздыгар боллагына документальны кинени сөйлөйтчилер в кадре Якутияден клуб үлелир. Бу клуб сүрүн уратыта ден болар кини документальны кинелерге олугурун оңолулар. Онтон тематын боллагына келеннер, эксперттар, историктар, учёныйдар келен кепсиллер, сырдаталлар. Онтон каннык темаларга болбута дир боллакка колобора бияка болбута удивительная находка в институте мерзлотоведения, солдатские истории ветеранов фронтовиков Гагаринского округа. Он тон да тыттар, он тон холобрамин бир көрсүгүнү тоголан кепсекпин багарабын.
ол была на Балрин Сас, Холобра, Маннекемете, округ Гагаринский. Нет в России семьи такой, где б не был памятен свой герой. Будь я мага Дима Эверстев Денуокини, ото таксы со школа веренетчите, бейте, бейтин коскосехете, чкануру аймахтара, агадайдуну кемискирулу серия хайдакыту тарын тухунан, картыскалартан таңан кини, нахачей кинян орбутете. Оно бу сюрбе бири сюяғота. Кинеха каханера болбыт серийни, нахачу еддик истинник долгутулақты кепсен турар. Онтон уапсайынан офсайнан эттақа бу... Сывалла бу, манда оңықтыру көрөбітті, бу, манда клуб кіттатчылар кілім бу, оңықтыру оңырын бұстапқа интерьер. Онтон бі бір үлебет қайынсқатынан болар бу, оқырук, қолыбыра таланнақ жандырын түймей болар. Қолыбыра манна коллекционердар, манны таланнақ истенненнер, кені бұстапқалара болар. Қолыбыра бұ бүгін бігі жақтар көнігер анан, бұ Гагарин оқырығын жақталарын келінер уран тарбақтақтара оңы хоқтарын бұстапқатын тәрен тұра бұд. Екатерина Тұрана ән библиотека үлләбіт әлбәқ опыттақ үлігіккен. Бу эфирінден әттінде библиотекаға, интернетке, гуглға оқ информация бар деген. Итінесе тағалан санағын үлігін. Аха. Онтан мүмін әте клубынан тоғы қолыбыра бұ маңдық теманы талын дейір болақына да. Қолыбыра бұ клуб бұт документальны кейінеға қартысқаларға олы ғыран оғылдар болла дей. Ол оны наға отын Google-нан ең қайан кейрен болбат боллаған, кей болбат боллаған дей. Оны бұ маңдық теманы тоғы талын дейір болақына ола бі историяны кәпсей біт, краеведені кәпсей біт. Қолыбыра бұ бияқа білеген наға олықан олар елар бола тұралар дей. Джонсон ата бұқылар, тәкелер, мұнар тәнер. Ол кәмге қолыбыра бі президент. Демит Владимир Путин эпитини духовный скрепалар бар болақтақтар Джону Тюмер. Мен онны бір скрепанан болон сөп, олабы история тоғылан тұран бұ ағадай дүні көміскүр сәрі өйді бүніге болар демен олон. Екатерин Тұрын, өшігі көсіте дебіт, асалғы бігі атын өттірігіттен көсіте қтәқпет, жабарабыт, білген білсөбет манна компьютер, анығы технология бұ библиотекаға анан деме қосторға рақсан үлілі тұрар. Федоровна, береме бит кылгас. Беги болан көрөргүт курдук, бу колун тутар 2 күнү берип, мен аны ихбар болганы корот библиотекада, ну, библиотека бастыгы опыт жок бит себеп. МПЦ тугун кабинет нарыйды бит. Ага, кабинет нарыйды бит. МПЦ бит болганы неделяга 3 телелер, вторник, среда, ой, да, четверг, он суббота. Сіз оны манна дебу библиотека технолога ами бетінек әтігін тұрар? Аға, бибет. Бұ болағына көрергі көрдік ами модернизацияннан проекті көйем мұт беге интерактивный стол қайпыт білен Денис Владимирович әйеға кәпсен көндіруға. Денис Владимирович дәрі тоқ қақтақ тұрары бұ ұлған планшет бен көрдіқ мұны? Бұ болағына интерактивный стол дем болар. Аға, ем бір болаға тоқ компьютер оролын қайыр толырар. Манна боллана, туга дем боллана, уратата ден, кине сенсаннай болар. Клавитура, мышка и надо тосох. Тох кыхтай, туга толар рейтинг манна? Манна боллана, тохтары, презентациялары, видеороликтары, мероприятияларге энту тох касеп. Оны кинеге аме качайдан аме лыкпай? Аха. Онны болла ағатчылар бұдыгар, боллана нептем бар, оны болла литерес, электронная библиотека, манна кәлендер сұрыптараллар, оны болла босқа кинеге олыстан ағылылар. Сана абыт кинегелерін. Жон атан туғанар? Туғаналар, аха. Көмілі хөргітті болу, дей? Көмілі хөргітті, аха. Сөп, онышы салғы компьютерінай қос манда ме бар? Аха, манда ме бар. Бұл бұл болуына ұлған жонға, оны оларға дейін анан тұспа қостар үлелі тұралар. Манда болуына келен жонлар үлелілер, копия, печать, ламинирование өңілерінің өңірі бұд. Онына болда бұл дискелер балылар, олардан ең оластан көріктерін сөп. Сөп, Туяра Федоровна, аға, бігі өсі тоқ дені етіліп, тоқ бұланлар балылары қолары білген пандемия кемегер қайдақ үлілі ұлар оты, онына әйгі тұскұттан өсі кей жон қантын біліктерін сөп. Бігі білген бұламыт әлбәқ. Өсі дағаны бұ екі тұғынша хүрбі бір сыл қаға қағаланды, қаян әрі дейбі күддік. Пандемия кәмегер қата бұ
феврале тан девку дук аллам мут билигин по записи лелян ребит читателей бутыгар клуб тулялир конечно массовые мероприятия дар пока тохтотанчев ну кетэбит агал тора аллах потемит бигине воллана интернет сети мигар було хотунсеп бо Денис Владимирович блин код ди сайка ацбыз СБС сайтыр бар, Инстаграмға бар бұд, ТикТокқа бар бұд, Созвезде. Созвезде дем, ТикТокқа бар бұд, Фейсбукқа бар бұд, Инстаграмға бар бұд, онна Ютубқа бар бұд. Ага, сіп. Беге ұйты беріпет, бері сағаланыта, өсібеде ол ұйты бұдын әте қайын. Даниил Гранин, онна Алес Адамович, блокадная книга айымнетігір, геройынан кербет, жүкізкәгі, әтті оныс ағынысылардақы үлләбет, библиотека рата, кемден еден. Эппет кирбит, септа эппет один кирбит. Эппет кирбит, да, а чё-то бей приспытан беребе палаги. Ага, эппет. Эппет. Герта Михайловна, она хава Жиркова ден болар, кине бериха, кине хаби бериха тирер дехпет, библиотека атыттан са кинеге. Ага. Ага, мы учугай подарок, химмир приз, химмир кахан бара кинеге болар, оно кахан дом нуман. Оны эн көрөчілерге, анан ағачыларге, анан бағасына. Мен бағасы намден күрәкшілерге, ағатшыларға бағасы намден библиотека ғыджын, ағын, бәйгіт өйгүтін сайынларын, кем ағар, ол әптікенлі правит мирам деха, деп көрдік, нүшілі әттіқін оннық. Сәт, Ярфедоны, бүйінгі экскурсиян иін мақтанавы дәкірджік библиотека білін кенеге уларсыр әресер болбаққа білей көрі информациялар оннағыр культурнай тәрәхіндер болар тәрілтелер кітабы бұд. Манан бігі кілгіз экскурсиян бітер, бұжа күскәгі көрсе қадері.